Bayern ist anders. Einzigartig und so oft kopiert. Das Land bestimmt die Lebensart und ist Ursache für die Art und Weise der Wahrnehmung. Die Natur, die Tradition, der Mensch. Tradition leben. Das Leben feiern. Das moderne Lieben. Das sind keine Gegensätze in Bayern, sie sind Quelle der Inspiration. Unsere Farben sind blau und weiß. Wir sind Himolla, der einzige echte Vollsortimenter der deutschen Polstermöbelbranche. Unsere Stärke ist die Individualität unserer Kunden, die Erfüllung ihrer Wünsche, unsere Profession. Ideen für Menschen. Was morgen im Trend ist, findet seinen Weg. Und hierbei hilft uns vor allem eins: die Erfahrung. Kundenwünsche liegen bei uns nicht auf Lager, sondern werden individuell für unsere Kunden gefertigt. Sessel, Garnituren, Polsterwelten. Die Wahl hat der Kunde. Und die ist groß. Alle Artikelnummern, kombiniert mit ca. 200 Leder- und ca. 600 Stoffvarianten, ergeben insgesamt 64 Millionen Möglichkeiten, um Ihre Träume Realität werden zu lassen. Wir gönnen uns in der Produktion modernste Technik. Für eine wirtschaftliche Produktion made in Germany. Doch auch wenn die Technik uns hilft, wirtschaftlich zu produzieren, ist und bleibt ein Großteil der Arbeitsschritte Handarbeit. Unsere Polsterer haben es in der Hand und ihr Können ist jeden Tag aufs Neue gefragt. Denn Qualität ist unser bestes Verkaufsargument und Langlebigkeit unsere Visitenkarte. Stück für Stück Verantwortung mit dokumentierter Qualität für Kunden in aller Welt. Und wofür? Damit Menschen, so unterschiedlich ihre Ansprüche auch sein mögen, sich jeden Tag aufs Neue freuen, in ihrer Polstergarnitur oder Sessel Platz zu nehmen. Damit diese Menschen die Freiheit haben zu wählen. Wählen nach persönlichem Anspruch und Preislage und zu finden, was sie suchen. Denn Leben ist mehr als Sitzen oder Liegen. Es ist das, was dazwischen stattfindet. Damit die Kunden durch die vielen Funktionen, die wir unseren Polstermöbeln mitgeben können, mehr Zeit haben für das Wesentliche. Funktionen für die kleinen und großen Dinge im Leben. Damit Sie Zeit haben, mehr zu leben. Mehr Zeit haben, Mensch zu sein. Himolla. Polster für Menschen. Bavaria is different, often imitated, but never equaled. The country leaves its imprints on the way of life, forming people's perception. Nature, tradition, people. Living our traditions. Celebrating life.
and embracing modern times. For us, this does not cause any conflict, as in Bavaria. These are the sources for inspiration. Our colors are blue and white. We are Himola, Germany's only full-range manufacturer offering of upholstered furniture. Our strength is the ability to meet our customers' individual demands. Making customers' wishes come true is our profession. Ideas for people. The trends of tomorrow will prevail on the market. Above all, we rely on one thing: more than 6 decades of experience. We produce to order only. Customers' orders do not gather dust in a warehouse, armchairs, furniture suites, large corner groups. Choices are up to our customers, and the possibilities are enormous. All items, combined with about 200 different leathers and roughly 600 different fabrics, allow for an incredible 64 million variants, making our customers' dreams come true. We invested in state-of-the-art technology, allowing for economic production made in Germany. But even though this technology supports us in our ambition to keep production costs at a minimum, our production steps are still performed by hand. Our upholsterers have a knack for it, and their skills are on demand day after day. Quality is our most convincing selling point, and durability is our signature. Every item, a piece of experience with documented quality for customers worldwide. And what for? To make people as different as they may be enjoy relaxing in their sofa group or armchair day after day. Giving people the freedom of choice, choosing according to their personal demands and price ranges, and finding exactly what they have been looking for. There is more to life than just sitting or reclining. It is the things that happen in between which count. The many functions we equip our upholstered furniture with offer our customers more time for the real important things in life. Functions for the big and small things life is all about. Which means more time to live. More time to simply be yourself. Himola, quality made in Germany. La Bavière est différente, unique et si souvent imitée. Le pays détermine le mode de vie et est à l'origine du type et du mode de conception. La nature, la tradition, l'homme. Vivre la tradition, célébrer la vie, aimer la modernité ne sont pas des contradictions, sinon une source d'inspiration en Bavière. Nos couleurs sont le bleu et le blanc. Nous sommes Himola, l'unique véritable fournisseur complet en Allemagne de fauteuils et canapés de relaxation. L'individualité de nos clients est notre force. La satisfaction de leurs désirs, notre profession. Des idées pour tous.
La tendance de demain fait son chemin. Une chose nous aide particulièrement, l'expérience. Chez nous, vos désirs font l'objet d'une commande personnalisée. Le choix incombe au client et le choix est grand. Tous les numéros d'articles combinés avec environ 200 cuirs et environ 600 tissus différents donnent un total de 64 millions de possibilités pour réaliser tous les rêves. Nous utilisons les techniques les plus modernes en production pour une fabrication Made in Germany. Toutefois, même si la technique nous aide à assurer une production économique, la plupart des étapes se fait manuellement. Nos tapissiers ont les choses en main et leur savoir est chaque jour sollicité, car la qualité est notre meilleur argument de vente et la longévité notre carte de visite. La responsabilité pièce par pièce avec une qualité documentée pour les clients du monde entier. Et pourquoi? Pour que les gens, aussi différentes puissent être leurs exigences, se réjouissent de s'installer chaque jour sur leur canapé ou leur fauteuil. Pour pouvoir vous installer bien confortablement dans votre canapé ou fauteuil tous les jours, quelles que soient vos exigences. Afin que les nombreuses fonctions que nous proposons vous permettent d'avoir plus de temps pour l'essentiel. Pour que vous ayez plus de temps pour profiter de la vie. Imola, des canapés et fauteuils de relaxation faits pour vous.